Leadership is not about power. Leadership is not about ruling. It is about responsibility. It is about serving. It is about standing for the people and working for the people. Juju bekkunore, aja gorong bekkune gom ago. Te ecche video bot mui amar jidukkun Chakma student agon, bebon agon, je 26 tarigot amar APCSU-r election odo jar, jara nahi siyot vote dibakkoi ba vote dibatte jadon, tara sidu ekkan hojoli guribatte icchung, appeal guribatte icchung. Ejo ei polabot ami bekkune milinei mili ekko dol APCSU team toyar guri, ekko dol leader elect guri, jibe nahi student welfare otte ham guribo, aro se loge somajor baliditte ham guribo. Te je election an odo jar, siyen amatte hub dol jinis hoi puribo, ei somoyot je odo jar. Te sene ei crucial time ot APCSU bore doromoro gorana, sokto gorana hub proyojon oye. Te APCSU bore judi ami doromoro guribar sette oi, APCSU judi gom ham guribatte sette oi, amar je leader udibak ba leader obak ba je team obak, se team-o dol o puribo, aro se leader bo visionary o puribo, jibe nahi sob somoi student-otte aro somajjotte dol babe, dol sinde gore ba baliditte ham guribo, senekke leader o puribo. Te di ekka bekkune hobor piyo bil, amar Otul sir-e, jibe nahi sob somoi jattonini dol dol sinde gore, dol dol babe, aro ta torobottun somajjore hub contribution dega jiye. Te ei polabot APCSU-r je election an odo jar, siyot ekkan key portfolio-t te contest guribatte jar. Te mui mone gorong te tar je eligibility age ba tar je quality age, ta quality ni loi te APCSU bore lead guri paribo guri dega jai. Te ei polabot tare ekko sujug dena dorkar, je te young age, je energetic dega jai, aro tar judi je past experience judi sedi oi, aro je tar contribution sedi oi, tare ekko sujug dena dorkar. Aro te somajjore aro se loge je student fraternity age, tare dole dale lead guribo guri mone gora jai. Te ejo ekka di ekka hobor pei, tare hitte vote dena dorkar, aro te judi election-ot jidede oi, student-unotte hittei henekke guri dol ham guribo, aro somajjore henekke guri mujungedi tonei toi somajjo baliditte ham guribo. Te bego first-e ami judi tar education-o belai hoda hoide oi, te BA gocche, MA Political Science gocche, LLB plus LLM Constitutional Law guri gocche, se loge Master in Social Work age, aro se loge nanan subject-o ugure diploma agon, aro certificate course-o agon. Te sene tar je education background age, hub strong age. Te se loge te APCSU-t age hoide jurito elo, joint secretary ijebe guri ham gocche, aro je last tenure bo elo 22 to 25 song, siyot communication secretary ijebe guri ham gocche. Te mane APCSU bo loi jurito elo ba APCSU-t tar experience already age. Se loge ta moddhe accountability and transparency dega jai. Te olode ekko honest manuj, aro tar judi ami first hoyekkani ham sedi oi, te student welfare-ottei age hoide ham guri ejer, ejo song ham gorer, aro mujungendiyo ham guribo guri dega jai. Te aro tar je contribution age somajo moddhe onek jagat contribution dega jai. Te olode ekko knowledgeable person. Te amar je history age, je bijog age, se belayo tar knowledge age. Se loge jehetu te ekko law background-ottun belong gore, sene amar je legal battle-an age ba je case-ani amar suli age, se belayo te fully aware. Te se loge je ekkan collective decision hoi, je milinei mili ham gorana dorkar, ekko team ijebe ham gorana dorkar, se ugure hub bicches ragai. Te sene mui mone gorong te APCSU bore dole dale lead guri paribo, aro student welfare-ottei se loge somajottei dole dale ham guri paribo. Te sene ejo bekkune milinei mili ei polabot ami Otul sir-ore ekko sujug di. Te jehetu voluntarily mujungendi ene ham guri dor sali jokke, hitte age hoide do te contribution di ejer o ejer. Te ei polabot te samneni enei lead guribar sali jokke ei polabot bekkune milinei ikko tare sujug dena dorkar. Te je manuccho moddhe onek gun age, quality age, APCSU lead guribar capability age, senekke manjore ami elect no gurinei ar hondokke manjore elect guribong? Sene jara jara vote dibatte jadon, mui bekkune sidu hojoli gurim, appeal gurim. Ejo bekkune milinei mili ami Otul sir-ore elect guri. Aro se loge je nanan post-ot contest guribakki, tarareyo dole babi ai sinde guri ai vote diba bilinei aja thebo. Te ei polabot ejo bekkune milinei mili ikko dol APCSU team banebar chesta guri. Dol visionary manjore jibe nahi jattore lead guri paribo, student welfare-otte ham guribo, aro student-ore lead guri paribo, senekke manjore ei polabot vote di ami, aro vote dinedi jidedi. Te ami Otul sir-ore vote dibong guri ei ajan ragenei rage mo hodaniyot thum guri dim. Patturu turu bekkunore.